Ba ndolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola bonbunya bwa ndedi di malalanga o madoi ma mbembe bepasi belalu miemba mwaba na mo na mwaba na miba. Ndena di malangamo esele biso dikwalena ya senga ye ne longi Yesu amongise. Ya senga ye ne longi Yesu amongise pambila nepe mwendi Yesu amongise amota lobalongo topo e sibe bongo oniola ndola songo Yesu amongise. E Kristo omongise nde djongise longo ditingame pe esele na dibe ipenye onyola ibe idau na diwele bolane mo na tombwane onyola o dina la Yesu Kristo. Amen. Madoi mambembe bepasi belalu miemba miemba mende sikon mwaba na miba na mwaba na milalu oten e tila bena o nyola bwambwa Yehova nde disibumbino ebanja ndedao esima bo nyende penya idibate mbalao e sibensu. Amen. Bona tete na bona yeye. Kalati emabela bende na madoi mambembe nge usebole biso epolo na jongele nde na ndutu na ndutu nde otetena ni mbembe dimene na teitei na ndeda loba ekolo bwambwao bwembale botinga mepe pokopoko obon bwambwa Yehova nde emenene nona amaliele muyau mwao amatimbisele mo penya idiba te ye na bunya te tete amabola no biso ndedao nyende lambola penya disi mada bekutu disi manyo mau mananga nde yeso tena ndedao nye penya idiba te ke biso pe diangamenia ya penya tele milema masu okasane mo ni, ni ndedi okasane mo bubwam na nyungu mente ene pasakala ti na mene nde neni atano abola tumba lao mana ke e o tese babo wonja omtaka mwa bunga tambu esele na bunya te awane babo mana moto ete abene bwam na a nengemo akombe mo o sola bunya ebanja anenge te mo na bwaki ele boye ke mana mama nyama nde nketa nde eyembla ya tete oli eba pona na mombwa binyo ponda ese bunya bwanyu bwa longete bwende dongo lam na nsima dimbe ya binyo nde na apula nde na lolakisane mba o londolanyu ania ndolo onyola bombwa wenge tete atimbisele onyolango ndedao na bwambwao atimbisele onyolango ndedao na bwambwao kasane momo na mulema mongo mwese nde odangwe omunyenge mwanunye na numaleye owa bwambwao Na nyɔ́ŋgi nyɛ́sɛ̄ na abwɛsɛ wá munyɛŋgɛ ó dina lá Yesu Kristo. Amen. Etɛŋgɛ ntɛtɛ náná bole wá masôma onyola bonu bunya bwa ndedi weno o djabe ya biso ndu bola mpe biso yene yala emalangu eye biso na matimbisele muyau mongo penya idiba te esele na onyola mba na muna sangwam na muna nyangwam muyau mongo mube penya mutondi muyambi nde mboma ne mlima masu mitelame okasane owa mo o mususu mwese na masoso me owa odijanda onyola bato ba beboa onyola babowedi onyola batakedi onyola babamsoloki onyola mikusa na bana banyue tete na masoso me nde owa muyau mongo penya oyinidi bape onyola bu Yehova lobala longe na mabele wa onyola mamboa masu ate omboya mo na ye tena di mabolea owa bole alasula owa o mamboa masu di wele jenene odina la Yesu Kristo na mabele owa tete o nyola ekombwasu na mabele wa onyola ninu wase nde tobotobo onyola mwemba mongo okwadi na mwende mongo Yesu akwadi na amalonga pende mo omonya eyala longe mwemba mongo mulonga be mulele pe longe tonguyana eyalango ya longe o dina la tete muna na mdimsangi nde na masos meno owa na bolala wa masuma. Amen.